Pu Lunjao Lenthang. Songphu na kina lhacha ho ahi ve. Bu hon ho nute ho. Chu ni tai. Bu chun ho ahi ve. Tuna na bol chu jat som kit mo mo nge. Tunia ka bol pau hi o. A thupi ahi ve nge. Ka pan na ki ko ko. Tuni kina lhacha pang ho. Becha pang ho ahi ve. Tunia ho becha ti tho lou a. Tunia mehona pang ho ahi ve. Lhacha pang ho. Ahoi chi jong le, amahon me hon hi jeng. Nga sei tang o becha chu koi ham. Niam boi pa na. Ni. Ani a so ani lani. Agil sisi ni lhon tai. Tunia becha pu hi. Na lunglhai nai mo, tunia na natoh ho. Pan sei tang o, themkhat be jong le nang becha hin jala. Lunglhai ong e, pa mong mong e. Ma hi Nomjang a dinga haosapi hi. Bu ham mi ham hon he. Bu ham mi ham hon. Bel som lam a hon hi te, haosanu hin. Bel som lang hon tai ti. Ma hi a bem hi. Ma hi media khat hi. Chi Anjali hin, atung tun lang bou namu diu e tu chung. Tunia lhacha ho, natong ho, natohna mun hi nom lheh jengin, akijal dih jengin hi. Nom nai pu. Nom e, nom e, kati halum thet jeng e. Meisa a kithoh le. Thina kin hi vanga lhachatna mun hi nom hi o na. Mani khatvei dinga rest bol lhon tante. Cho chu ipi ham nabol ho chu? Aman nei pen. Athupi pen lai ta. Ka gan doh hi je, chi hi jeng a. Ipi ham sei tang o. Chabang hi ipi hin he nem, ga sei ti. Noi o. Asei di, asei di, ama o, na hi jo. Ken ka het lou ya chu ka hung doh ni chu lang. Anoi hi ei ti pi jeng ve. Tunia eina molliamsan uva Pu Lunjao hinkho thusim chomcha jongle Pu Vin hin seipeh diu hin ti. Pu ama hi, ami hi dan ho hi, nahet kham kham hin sei ti mo, ichan nahet em? Ama mi hi dan hi, hile. Mi lunghat tah jong hin. Tiang le mi thanei tah khat jong hin. Ahinkho thusim a hi, vetna hile. Jat dang nam dang mi kicha jong hi pon. Ahinkho man dan hi vetna hile. Hile. Tu dinmun a kum ni kum thum sung chu, tahsa dammo jeh in, alhasam in insung a imacha insung na tong thei talou a hinkho ana man ho hi. Khosung mi ahilou le, aveng sung dinga jong, lhahsampi um tah tiang le veng sunga jong hi. Amopo len pen veng lamkai president jong ana hi in. Tiang khosunga jong hi, manthei tah, sun um tah khat ana hi in. Tunia lhanmol a eiliamsan u le. Khosung mite jong hom hao, kisa lheh jeng e ti kahin phondoh ahi, kakipah e. Pu chu bana hile ama hi ipi natong dan hin tohmun them ho hi nei ham, neilou ham, ama hi, insung thu themkhat jong le hin sei ti mo ama insung hi. Cha le naote thu. Ama hi masanga chu sepai jong ana pang ahin, isei tah bang u chu mi lunglen mi, mi um thim theilou hi hin, asepai jong chu pension chan jong ana pang jou pon. Achate hi, hitia hi lou bol a, changkong them jong ana bol a, hilou le. Lou bol a, hitia hi khosa a, hinkho mang a, tiang le. Alou bolna jeng jong hi mi bol tong bang lou. Nasatah a hi, mi sang sang a lou le. Thinglhang natoh jong abol thei hin. Hijeh hin achapa jeng jong hi. Tua hi, Tripura lama pastor natoh a gamthim natong a pang ahin. Tiang chanu jong, Chanu sun um tah jong tulai hile MA ana pass a. Tua jong ama hung um thei lou. Mun dang a um ahin. Hichu hinkho ahin, tiang loinu hinkho jong i vet na hile. Loinu jong hin nao chaga khat hi thouvin ahi vang chun, loinu jong hi toh hinkho hi kipah tah a hilou le. Mi noise le hi lai hinkho mang lhon ahi ti hi. Insung lam dol a hung ga kipha pou ahi je, ati se ahi. Kipa um e. A insung thu he nom chan in tua chu i pu uvin hin seipeh uvin, ama chunga jong kipa thu ga sei uvin ahi. Sei ding vang neilou na nang hon. Ye kham. Ama hi vang kho a kon a hung kalsong e. Na hung na la itin na gel e, na gel tobang nam? Ai, ti kigel na ngai. Ti na ti bu ja kihung cha. Kin phat ya chi sa le kitu ba hi. Ko le va kisu ba. Na boi tu te ve. Bu khip paisa nga ti ama wan hiu hi. Doctor la chom chom ka jen sa uva tiang le, tao lolhing ho tiang le, lou dang dang bol ho, local a ho ka jen sa uvin la. Keiho na naote ho, insung mite hon, thei toma, adam teitei ding ka dei un hin la. Pathen in aman phatcha akilah tan tin. Ajeh chu tulai COVID-19 jeh in, mihem tamtah pi na thi in, a insung min jong vui nom a vui thei lou, lou la nat genthei na ga chi a ga ve thei lou. Ahin la Pathen in lungset. Ha? Ni mun man na. Kon thei. Ka i man thei. Kon ka. Pa ke u yeng. Sung suno thim the yeng. Mun dang dang a kona lamkai ho hi ve. Tuna san lai a pang ho hi ve. So, la nge ni. Bu thima iti media ni ya. Itu me, sung ta me. Agu ta me, sung lho me. Na san. San lai tuni mi tama tam hi am ti ho tin sei tung, sei dia kilom lom. Sei dia pha pha. Khosung a mi tam va sele. Aka klau hi. Ati lo leisa hi sung ta bang bang hi ya he. Ama sei tu dinga ka kan lam si he. Dang hoi tong. Koi ha choi. Nanunga mi me ol. Ma ka la tong tong. Mithi nia lhan lai jong pang louva kilep deh dua, ajo vale le hoi iti na gel le ngaidan hin sei ti mu nangin amaho ipi thu na ba pi na banga hin kumang hoi. Tabang mi mo khan khu hello ta hin. Vangset hi. Khat le eima insunga hung tung thei, ti chu het ngai, ti jeh ahi. Lhan lai hoa hi thei tana hi. Pasal a piang hina le, lhan lai hoa pan hi. Lhan lai hoa kona thu a ngai ta o hi. Jingkah an ne lou a, pang ahi, atu chana pang ahi. Ama gol ding, koima cha pang a um. Pa cha um ta hi. Song khat vin ve o, song lang. Khat vin ve o. Jingkah an ne lou a, khu ga mai mai a pang ahi. Kile de ha. Sei thei lou lai ho, phat po po he.